Le ndikhulume nawe kokugqibela. Let me speak with you lastly. Banothi khuluma nami man of God Who's kokugqibela. saying, "Speak with me, man of God, lastly"? Ubomi busiphethe mantsantsa. Life is keeping us busy. Ubomi busifuna apha. Life wants us Buthi here. yeyi It says that andizanga nje did not just come. ndizophumelela. I'm here to prosper. Ndizophila I'm kamnandi. here to live. Ubomi buyasitshutshisa uba yeyi Life is giving us pressure. andizanga zokulamba. I'm not here to be hungry. Ubomi buyasitshutshisa buthi andizanga zolamba. I'm not here to be hungry. Mamela. Listen, Ubomi busifumene. Life has got us. Ubomi Life busifumene. has got us. Xa uchophe kule ndawo usithi kumnandi When you're sitting buthi and ubomi saying, ye kudala uchophe apha move Life is move saying move move. you've been Ubomi here for a long busifumene. move. Life has got us. Busifumene. Life has got us. Ngelishwa Unfortunately, asibuqapheli uba ubomi we don't take busifumene. note that life has got us. Into esikhala ngayo What we ibisifumene cry about that has got us. ziintakumba neentwala zendlu zethu. Hey, It's a feast in iintakumba our zindifumene vendlini. That No, big le life has got- ikufumene. This life has got you. Buyintoni le nto ubomi busifumene kangaka? What is life that has got us so much? Uthini busifumene kangaka ubomi? Why is life that has got us so much? Xa uqala uhlala uthi When you start sitting down, bendityile kusasa. say 8 in the morning, Ubomi buthi ha-a lixesha lokutya ngo. Life says it's time Ubokhangela to ukutya. eat. Go search for food. Sele uyagoqoza. You move So around uyacima uzodibanisa ntoni nantoni. thinking what you're Bani going to lokufumene? combine. Who got you? Ucima kutheni le Why nto do you think that uYesu eye wancama ubomi bakhe? that Jesus gave with his Khona life ukuze wena ungabi saphila ubomi bakho so that no but longer live uphile your life, ubomi bakhe usemhlabeni. but live his life on earth? Labo baphila ubomi bukaYesu Those who are besemhlabeni living the life of Jesus bava on earth, ngcono, they feel babuva better. ubomi ngendlela They feel eyahlukileyo. better life in a different way. How can uThixo angathi unyana makafe How can khona Jesus ukuze never babe nemali sacrifice? babe nezindlu babe He has nanto? money and Uyayazi other into yobana things. He knows that into ezabafumana bubomi. what will get them, it will be life. Nobuphi na ubomi That obungakhekanga is not well built, umnikazi wabo uzifaka It's ematyaleni put ngokwakhe. themselves in debts on their own. Nowuphi na umntu ongakhekanga Anyone apha who is ebomini not well built in life, as ubomi busifake ekoneni. as life has put us into a corner, If awakhekanga kobu if bomi we are well built in this life, ubomi bukuhlohla ekoneni life will put you in the corner. khona ukuthi uzibone into yobana So awakhekanga. that you can see yourself that you're not well built. Thembisa Be ube proud ngathi unembeko. and be as if you have Ubomi buthi respect. no isifana uyathembisa ngathi unembeko. Life also your promise. Ubomi buza kufaka ekoneni lapho uzobhunyuka khona ubonakala uba Where unembeko. you'll be uprooted and be seen Buyintoni and have no ubomi? respect. Le nto What is busifumene life kangakanani? that has got us so much? Xa ubomi busifumene ngobuhlobo When life has got us so much like this, ungabuphila njani how can you live obu bomi ngaphandle komnikazi wabo? this life without its owner? Cinga Just think, xa ungalali when you're not Ebusuku. sleeping at night, ufunyenwe ziingcinga zakho azistophi. your thoughts can't stop. Akho gqwirha ngoku There's no witch but now, iingcinga zakho azistophi. but your thoughts can't stop. Uba ngathi no stop You stop say, "No, ndifuna ulala. I want to sleep." Ubomi bubufumene. Life has got you. Ungaphila njani How can you live lobo bomi this life ngaphandleni komnikazi wabo? without its owner? Ungaphila njani? How can you live? You know namhlanje ndijonge uba What you're cellphone looking mandibe for is nefowuni cell phone. mandibe Let me have nempahla a phone, mandibe let me nemali have mandibe clothes, let me nale have money, uzoba let me nezo have zinto ezo You will have those but things, ubomi bukufumane. but life will get you. Ngokufanayo. In the same way, Wena you uthi usuke emtshatweni. you are saying that you're coming from marriage. Andithi? Yes, man of Yes. Ndisuke emtshatweni. I'm coming from marriage. Le ntombi encinci This yona little- ithi ndiyaya. She Wena said, uthi "I'm going wena uthi there." ndiyabuya. You say, "I'm coming Le back from ntombi encinci marriage." ithi ndiyathini? Iyaya. Young lady is saying she's going. Ayikubuzi uba ubuyiswa yintoni. Not asking what caused her to come back. Ubomi busifumene. Life has got us. Laa nto bendiyifuna izolo. What I wanted Bendicinga uba yesterday, xa ndifumene yona that I wow thought I kuzobe wanted kugqityiwe. will be the end. Ndifunyenwe yiyo ngoku. It has got me to now. Le bendiyifuna izolo. The one I wanted yesterday. Le bendityhala abantu ngayo basukane endleleni sukane Let me endleleni. go out of the way. Ubomi buyajika buyandityhala mna. Life is turning back now. It's pushing me. Ngoba buthi Why? ubomi Life, le nto these things, uyifumene ungavuthwanga. You got it when you're not ready. Athi uDavide ke ngoxa ebona David indlu athi says, Thixo God, ungandisikeleli ungandiniki do kwanto not bless me. Do not ndingekavuthwa. give me anything until I'm ready. Asifunyenwanga ngabathakathi It qha is not only witches who have got but us, nobomi busifumene. But even life has got us. How much more kwabo bangabaziyo obu bomi? How much more to those who don't know this life? Kubekiselephi kwabo bangafundiyo ngobu bomi? How much more to those who are not learning of this life? Labo bavuka babheke emsebenzini To wake up and go to work, makuphela iveki ngolwesihlanu babheke and esimokolweni then on Friday they go to the clubs. ngomgqibelo esimokolweni On Saturday they go to the ngecawe clubs. esimokolweni On Sunday ngomvulo they go to the club. emsebenzini. And on Monday they're back at work. Yiyo loo nto That is why iyomangala we'll be xa surprised ufika endlini lalaa tata when we get to that man's house. i-4 hours iphelile koko ebethe cwaka. He's been quiet the entire Akanangxoko hour. nenkosikazi yakhe. He has no conversation with his wife. Ubomi Life bumfumene. has got him. UThixo ukhuluma into enzima. God says something. Uthi yabona ke He says, "You see, apha emntwini here in a person, kukhona into ekuthiwa nguntliziyo. There is something called the heart. Isokolisa isokolise It nkqu gives nomnikazi trouble wayo. even to its owner." Abuye athi uThixo kodwa mna But God says, ndiyayazi apha ebotshwa khona. I know where to get it. Ndiyayazi apha ebotshwa khona. I know where to get it." Ima ngeenyawo zakho. Stand up on your feet. Ndicela ubuza umbuzo. Can I ask a question? Khona umzalwane ofika uthi "Oh, To the brethren who says hey, that lo pastor walapha ngupastor wemibuzo." he's a pastor of questions. Iyava laa mntu ufikayo. You hear that Lo newcomer. pastor ngupastor wemibuzo. This pastor, the pastor of questions. Imibuzo ibalulekile Questions are important, ngakumbi especially xa uzibuza umbuzo wena when you ask yourself a question uphinde ukhangele impendulo yayo. And search for its answer. Umzekelo. For example, Ingaba le nto endiyenzayo what I'm doing, izandiphumelelisa? will it make me prosper? Imibuzo ibalulekile. Questions are important. Ingaba esi sigezo sam Me being sick, sizawundiphumeleli? will it make Imibuzo me ibalulekile. prosper? Questions are important. Ingaba ungakhathali kwam Me not having care, kuzawundiphumelelisa? will it make me prosper? Imibuzo ibalulekile. Questions are Nangu important. umbuzo. Here is a question. Ingaba uphila ngobulumko Are you living by wisdom obufumene kuThixo kobubomi? That you've got from God in this life? Ingaba Are you uphila living ngobulumko by wisdom obufumene kuThixo that you have received kobubomi? from God in this life? Uba uxhomekeke If you are depending, ekuphileni njengokwanature yobuntu living in the human nature, awunanto uThixo athe wayibeka kuwe emveni ba uthe wazalwa ngumamakho. After you're born by your mother, Ubomi buyakufumana uhlala ungunonyembezi imihla life will nezolo. Get you and you'll be a person of tears each and every day. Ingaba Is it? Uphila ngomoya ovela Are kuThixo you living by the kobubomi? Spirit from God in this life? Ingaba uphila ngamazwi kaThixo kobubomi By the words of okanye God? uphila ngerayisi nenyama? Or are you living by rice and meat? Yiyo loo nto kweminye imizi That is why in other houses, into yoba kuyaliwa, they are utata nomama bayalwa, into the eqhelekileyo. mother is something normal. Kweminye imizi In other houses, abantwana balo mfazi nomama bayalwa, the children into eqhelekileyo. Women are fighting all the time. It's something normal. Balwa They are fighting bade balwe until they even fight. nangento engenamsebenzi. Even something that does not even matter. Bobabini Both of them, bayakha They are irama, bayaqaba. they are taking butter and putting it Kodwa on the omnye bread. ukhalazela uba ugqibe kuqala uqaba nam, yethi nantsi But irama the isekhona. other one is complaining that they've finished first, yet there's still butter. Kuba njalo xa uphila kobu bomi That is how it gets to ngaphandleni be komnikazi wobu bomi. when you're living this life without the owner of this life. Uzama uphila emhlabeni owenziwe nguThixo Trying to live on ngaphandleni koThixo. earth created by God without Usengxakini. God, you are in trouble then. Awuzohlukunyezwa nje You won't just be abused ngabanye abantu, by other ngabathakathi, people, by witches, ngosathana. by Satan. Even la life uyiphilayo Even the life ingenaThixo, you are living that has obabomi no God. bokufumana kakuhle. That life will get you so much. Iyawuzama ucimela ngaloo mehlo You have to wakho, close your eyes, awucimeleki. but you can't. Iyawuzama ulala, You try akulaleki. to sleep, but you can't. Iyawuzama uhleka, akuhleki. You can't. Iyawuzama But you can't. ukonwaba, akonwabeki. You try to be happy, but you can't. Iyawuzama ukutya, Will yet try to awoneli. eat, yet you don't get satisfied. Iyawuzama uba nemali, Will kodwa try to ungazi ube have nayo imali eyoneleyo. But never have enough money. Uyozama You will try ukonwaba, ungaze wonwabe. to be happy and never be happy. Awufunyenwanga njengamagqwirha, It is not just witches or but gotten, also ufunyenwe but also you are gotten nayila life oyiphila ngaphandle komnikazi by wayo. that life you are living without its owner. Mamela Yesu uthini na. Listen to what Jesus Uthi Yesu, nina Jesus nikholwa kum, says, "You who have believed in me, lishiya uxolo lwam I leave my kuni, peace khona in you, ukuze nilale ebusuku, so that you may sleep at night, khona ukuze nikwazi ukonwaba. so that you can be happy." Sekukhona into ezingenzekiyo kodwa nonwabe. That's what happening in your life. Nishiya uxolo lwam I leave kuni, my peace with you. ngaphandleni kwalaa xolo oluya. Without that peace, Yonkalibhiya kuphela imali. you'll drink beer until you run out of money. Ngaphandleni kolaa xolo, Without that peace, uyothenga ibhiya enye emveni you'll kwenye buy ibhiya, beer after another beer. Uyolayita entyi enye emveni kwenye, Light up a cigarette after another cigarette. ngaphandleni kwalaa nto uYesu asinika yona. What Jesus is giving us. Awunayongo if awukholwa You kuye. don't have it. Uthi ndishiya olu xolo lwam He says, kuni nina nikholwe kum. "Who have believed in me." So awunayongo if awukholwa You kuye. don't have it if you don't believe in him. Yiyo loo nto kubetha unkosikazi, ukhaba abantwana. That's why you beat your wife, you beat your Awunayo. children up. You don't have it. Kambuze bangumfazi, mbuze umbethela nomyeni wakho. If it's a wife, ask her why you're hitting your husband. Uba yindoda, buze umbethela nonkosikazi wakho. If it's a man, ask him why he's beating his wife. Umlo ofani It's a funny fight. Lapho kusile umama notata, umlo ofani kakhulu. A husband, a wife is fighting the very funny Ikhona fight. into engekhoyo. There's something that's Uthe lacking. uYesu, Jesus says, nina nikholwayo, "Those who believe, lishiya uxolo lwam kuni." I leave my peace Lift with up your you." hands. Phakamisa izandla. Vumela olaa xolo Allow that peace lulawule ebomini bakho. to rule in your life. Vumela olaa xolo Allow that lulawule peace ebomini bakho. to rule in your Vumela life. olaa xolo Allow that lulawule ebomini bakho. to